nanya Tuhan Jesus, ku iya, Kini ke nuan, Tuhan? Nyadi udah nya tadi, Thomas lalu betanya ngagai Tuhan Jesus mega. Ngenang ke pasal uhh lebuh maya Tuhan Jesus madah, Aku nyediaka endur alai kita diau. Kita nemu jalai endur aku nya tadi deka ninggalka dunya tu tu endur aku diau. Kini ke penunga aku, kini ke pejalai aku. Nyadi dia John Thomas nya tadi lalu betanya ngagai Tuhan Jesus, Kati kami nemu Tuhan ti endur nuan nya tadi bejalai kini ke penunga pejalai nya tadi tauka baka ni gaya jalai nya nuju ngagai tempat endur nuan nya diau? Nyadi dia John Jesus lalu betanya ngagai iya. Thomas betanya ngagai Jesus ti ngenangka pasal pejalai peta. Diatu kitai ngena GPS. Kelia nya tadi lebuh maya kitai ka ngusung pangan diri, lebuh maya mindah ngagai rumah baru tauka nuan ngagai menua baru, nuan nya tadi deka diberi dini endur landmark iya. Tempat ti selalu dipeda orang tauka tempat ti dikelala orang. Nyadi dia nuan nya tadi dipadahka kaban, oh ditu rumah ku nadai jauh ari tu. Kekadang nya ngasuh kitai kala-kalat. Kini ka penunga pejalai kitai. Kelia nadai bisi Waze, nadai bisi GPS. Diatu ngena GPS lalu mai nuan nya tadi ngagai tempat dituju nuan. Kekadang GPS anang keliru mega. Guna pun salah. Nyadi kekadang nya tadi kitai meda jauh pejalai da bai ngagai iya, da bai GPS nya. Ti datai datai ti enda enda. Nyadi ditu Tuan Jesus, Thomas nanya Tuan Jesus, Beri aku jalai tauka baka ni gaya pejalai nuju ngagai tempat endur tu disediaka nuan. Nyadi Tuan Jesus lalu madah ba ayat enam, Aku tu meh jalai, ku iya, pemendar enggau pengidup. Nyadi dia nya tadi Philip nya tadi lalu nangkanka nya. Dia dia Philip nya tadi lalu nanya Tuan Jesus dia, ku Tuan Jesus bejaku enggau sida, Diatu laban kita udah nemu aku, kita mega deka nemu Apai aku. Lalu kenyau ari diatu kita deka nemu iya, lalu kita deka meda iya. Nyadi diatu nya ngenang pasal Apai di serega. Keterubah nya tadi, Peter lalu betanya ngagai kini ke penunga nuan Tuan Jesus? Thomas nanya, Tunjuk kami jalai, Tuhan, ngambi kami mega ulih datai ngagai tempat endur nuan nya diau. Nyadi Philip lalu nanya, Enti ku Tuan Jesus nya tadi bejaku, Diatu kita nemu Apai aku. Ti kita nemu aku, kita nemu Apai. Nya persoalan iya. Dini endur Apai di serega dah? Nyadi Tuan Jesus madah, dia Philip lalu nanya ba soalan ti ke lapan ku Philip jaku, Tuhan, asuh kami meda Apai, nya aja utai ti dipeguna kami. Ngambika kami puas ati. Ngambi kami mereti. Ngambi kami ka nyembah Iya. Ngambi kami deka megai Iya mega. Menyadi nya siti kelemahan, kekurangan kitai mensia tu laban kitai ka meda utai ti nyengala. Ngambi ku utai nya bendar dipeda aku. Nya kebuah lebuh maya Moses niki ka Bukit Sinai, dia nya tadi bala anak murid orang Israel diketuai ku alai Aaron ba maya nya. Laban sida nadai meda Apai di serega tauka nadai meda Allah Taala, dia sida nya tadi dipaksa, Aaron nya tadi dipaksa sida begumpulka emas lalu begumpulka reta tengkira enggau semua raban orang Israel dua dua juta iku lalu ngaga siti patung kumbai kitai nya patung siti uhh chapi, anak chapi. Lalu sida nyembah nya laban sida ka meda utai ti nyengala dalam pengidup sida. Nyadi ngambika kitai nya tadi betanya enggau diri empu ke sehari tu. Ngambika kitai nya nemu ngasuh Tuhan bendar dalam pengidup kitai. Lalu ngambi kitai betanya enggau diri empu. jaku tanya nuan enggau aku? Nama jaku tanya kitai ngagai Tuhan Jesus? Tadi nya tadi jaku tanya bala tiga iku anak murid iya, pagi tu aku mai kitai ngagai jaku tanya kitai. Kati ulih aku ngayanka Tuhan ti bendar dalam pengidup aku? Baka ni aku nemu Tuhan ti bisi enggau aku dah? Duit ti jaku tanya beguna ari ti segi ari segi praktikal pengidup kitai. Nya utai ti praktikal sida tiga iku nya tadi lebuh maya sida Tuhan Jesus nerangka enggau dalam fakta dia sida iya mereti ke tu. Nyadi dia nya tadi lalu mai kitai betanya ke pagi tu nuan enggau aku, Tuhan Jesus kati ulih aku ngayanka Tuhan ti bendar dalam pengidup aku? Lalu baka ni aku nemu Tuhan bisi enggau aku? Keterubah utai ti deka ditemu kitai, nama kebuah kitai mai jaku tanya? Nama kebuah tiga iku anak murid iya deka betanya? Nama kebuah aku ka betanya? Laban aku ka ingin nemu. Pengingin aku deka nemu semua utai nya. Baka nya ba pengidup kitai nama kebuah kitai ka betanya. Kekadang lebuh maya belajar ke jaku Tuhan aku ngena lima iti jaku tanya. Ti tu macha jaku Tuhan tu lima iti jaku tanya dalam pengidup aku lebuh maya macha tauka kitai macha jaku Tuhan. Nyadi kati ke enda jaku tanya Philip nya tadi ngagai Tuhan Jesus nama utai ka dipeda iya. Ti ngena pasal pengingin nuan. Menyadi kati ke pengingin ati kitai deka nemu tauka kitai enggai nemu. Tauka sengaja enggai nemu. Nya ari segi ulah pendiau nuan tauka ulah pendiau pengidup mensia. Ti kitai ingin amat deka nemu semua utai nya, nuan dia nuan deka mansik ke enggau dalam. Chunto nya tadi aku ka ngelala Tuan Jesus nama kebuah iya mati ba atas kayu regang. Fakta iya. Nama kebuah iya mati ba atas kayu regang. Tauka aku ka nemu agi nama kebuah orang deka ngintu hari Easter. Nama hari reti tauka baka ni gaya Easter nya tadi ulih narit pengidup mensia ba dunya tu. Nama kebuah sida terpengaruh enggau ajar Tuhan Jesus ti mati ba atas kayu regang tu. Nyadi nya jaku tanya kitai, lalu Philip mega jaku tanya Tuhan, ku iya, Pandang ngagai kami Apai ngagai kami ngambi kami puas ati. Nyadi ti nitihka translation tauka salin jaku ke lama ku iya madah, Tuhan, asuh kami meda Apai, ku iya. Asuh kami meda Apai, nya aja utai ti peguna aku. peguna kami. Nyadi jaku salin Bup Kudus ke lama tu nyamai agi diperati kitai. Asuh aku meda Apai. Nyadi ditu kitai beratika Philip nya tadi enggau bala anak murid ke bukai sida iya ingin ka nemu. Ka nemu baka ni gaya pendiau Apai. Baka ni gaya Apai tu rupa iya. Ingat, lebuh maya Jo atauka ba Pemungkal bagi bagi satu ayat 24, 26 ti ngenangka pasal Tuhan ngaga kitai mensia neladan ke gambar Allah Taala empu. Kitai tu merepresent tauka wakil Tuhan. Kitai idup. Baka nya mega Tuhan ti disembah kitai idup. Kitai tu mewakili tauka menjadi saksi ngagai Allah Taala. Nyadi nya kebuah Tuan Jesus madahka ditu, Enti kita nya meda aku, kita mega deka meda Apai. Enti kita nemu aku, kita mega deka nemu Apai ti di serega. Menyadi tu beguna bendar ngagai kitai pengingin ati kitai. Katika pagi tu nuan ingin deka nemu Apai kitai ti di serega ti meri pengidup, meri harapan ngagai nuan enggau aku ke pagi tu? Deka nuan nemu Allah Taala amat bendar dalam pengidup kitai? Menyadi, tu utai ti beguna bendar jaku tanya tu amat kena kitai ke ngasuh Tuhan tu nemu. Nyadi baka ni gaya kitai nya tadi ngasuh orang bukai nemu Tuhan tu bendar dalam pengidup nuan? Ulah pendiau kitai diubah ulih Tuhan. Chara nuan berunding lain. lain agi chara ari dunya tu. Aku agi ingat lebuh maya ba menua Song suba ngepunka menua tu. Ukai nya mai ngepunka menua suba tunga ngagai menua Song tapi nya keterubah gereja kitai ngerembai ngerekai kin dia kami nya setiap bulan kami ngagai menua nya. Keterubah ngagai menua nya siku orang tu. Siku orang tu setiap kali kami datai kia jaku iya nang jaku ti kamah. Ti ngenang pasal pengawa ke indu, utai indu, utai laki, utai ke baka nya dah. Setiap kali datai ngagai nya nadai berandau ke bukai. Nyadi menyadi udah nya tadi dia kami lalu madah menyadi awak ka kitai diubah oleh Tuhan, awak kami besampi ka nuan. Nyau pengelama dia nya makin kurang jaku jaku munyi kitai nya tadi untak kuning iya. Nemu kita untak kuning? Nemu te untak kuning ne. Haa ngenang pasal pengawa lucha semua te ke nya au nyadi gambaran te ke baka nya. Nyadi nyau makin hari kami datai kia besampi kia besampi kia bini dia nadai bunyi bini iya deh. Tang diatu ah bini nya tauka sida sebilik orang ti komited nemu Tuhan. Aku nemu menyadi dalam setiap pengawa persoalan pengidup kitai dia kitai nemu nya tadi Tuhan bendar laban kesaksian pengidup nuan. Baka nya Philip deka nemu. Kesaksian nya ku Tuan Jesus enti kita nya nemu aku. Kita nya ngelala aku. Kita arap ke jaku aku. Kita deka diubah. Pengawa ti besai deka nyadi deka dikereja dalam pengidup kitai. Chara nuan berunding, chara nuan idup. Baka ni nuan ngayanka Tuhan dalam pengidup nuan, chara nuan bejaku, chara ulah pendiau nuan. Menyadi dia utai ti penyingin ati kitai ti deka nemu tu beguna amat. Bejimat. Jaku bejimat nya tadi menyadi ngambi kitai nyeliahka utai ti ulih ngelimpangka pengarap kitai. Peda bala sida Aaron tauka lebuh Jesus tauka Moses niki ke niki ke atas bukit Sinai, bala sida Aaron diatu laban sida iya nadai meri tumpuan fokus ngagai Tuhan, enda ingatka kereja ti badas, kereja ti besai dikereja Tuhan ngasuh sida meraka nama nya tadi tasik nya tadi ti besai bendar. Nyadi Tuhan sida enda mega ngingatka Tuhan ti udah ngelepaska sida ari menua Ejip. Sida iya meda menyadi lalu ngelimpangka diri laban sida enda ditepeda ni Tuhan ti disembah Moses ti mai kitai pansut ari menua Ejip. Dini iya diatu iya udah ninggalka kitai. Nyadi baka nya mega pengarap kitai. Kitai enda ulih bepanggai ba utai ke dipeda kitai. Nya kebuah pengarap tu menyadi iya nya kitai bejalai enggau utai ke enda dipeda kitai. We walk by faith enggau pengarap kitai, not by sight. Ukai enggau utai ti dipeda kitai. Kitai bejalai enggau pengarap. Nya kebuah nuan enggau aku ke pagi tu duduk ditu nyembah Tuhan enggau pengarap. Tuhan endang amat bisi enggau kitai. Dua tiga iku kitai ti nyembah Tuhan ti begulai. Kitai nya tadi nemu Tuhan bisi enggau kitai. Amen. Nyadi baka ni gaya kitai ulih bejaga ari nyeliahka? Menyadi kadang ati kitai ulih nyilih, jaku nyilih nya tadi nukar nganti Tuhan Jesus enggau utai bukai. Nya penanggul mensia ba dunya tu. Nyadi nya kebuah Tuhan Jesus nekan amat ditu ku iya madah ba ayat ti madah ngagai Peter, ti madah ngagai Disaut Jesus, Aku lama bendar enggau kita, ku iya. Aku lama bendar udah begulai enggau kita semua, tang mih agi kita enda ngelala aku, Philip. Udah nya, Jesus lalu bejaku madahka baka tu, Barang sapa ti udah meda aku, udah meda Apai. Nama kebuah nuan nyebut, Asuh, nama nya tadi, asuh kami meda Apai ti di serega? Menyadi ni pengelama kitai enda ngelala Tuhan? Ni pengelama nuan dalam pengarap nuan ti deka ngeringka diri? Kati ke nuan udah chukup kering, udah chukup matang dalam pengarap nuan ti ngelala. ngelala Apai ti di serega ti bisi enggau kitai. Ba Rome bagi satu ayat 23 ku iya, Lalu sida nyilih mulia Apai ti idup belama iya enggau engkeramba ti digaga neladan gamal mensia ti enda ulih idup belama iya, tauka neladan gamal burung tauka jelu tauka ular. Menyadi senang bendar kitai ulih nganti Tuhan enggau utai ba dunya tu. Nama utai ti nganti kitai dalam dunya tu? Teknologi. Engka dudi hari ila, oh enda ibuh kami begunaka pastor. AI nyadi pastor. Kitai enda nemu. Kitai enda nemu dunya kemaya hari tu. Dalam Gen Alpha nyau nyadi robot magang orang. Kitai enda nemu. Indah kitai meda aku ninga pastor sekeda iya kami kadang ba Semenanjung kadang bejaku enggau pangan diri. Udah sekumbang covid. Nemu kitai covid. Mayuh orang sampai ke diatu bedau kala datai ngagai gerija. Kaban aku siku taun siti nyin kemari aku ngagai menua tu preaching. Dia kaban nang rapat enggau aku nang ketuai gerija, deacon gerija udah nyadi deacon. Nyadi aku nya tadi lalu diasuh kaban ku siku nya tadi mai iya ngirup pagi sebedau sembiang pagi. Lalu breakfast enggau iya, lalu berandau enggau iya. Nyadi ba sehari nya ke terubah iya niki ngagai gerija ngelama tu ngena nama online. Masalah iya menyadi iya nya kadang sida nya tadi enda nadai ulih ngasaika agi the fellowship begempuru begulai ba enggau entara diri sama diri ti sama arap. Endang amat nuan ulih ningaka speaker ti chukup iya tebilang, ti chukup manah dalam online tauka ngena YouTube. Tang nuan komitmen nuan enggau pangan diri ngereja pengawa Tuhan begulai menyadi nya ulih nganti menyadi dia nuan bisi kekurangan dalam pengidup nuan. Baka sida Aaron nya tadi enggau bala orang Israel dua juta iku sida nganti Tuhan enggau chapi anak chapi ti digaga ari emas tadi. Nama tu utai ulih nganti pengidup kitai dalam pengidup kitai ba dunya tu? Ingat, kitai enda tu enda tu enda bejimat anak nyilih Tuhan tauka nukar Tuhan enggau utai ti nadai bisi mai pengidup, nadai bisi mai harapan ngagai kitai dalam masa ka datai. Nyadi lebuh meh kitai ngenang pasal utai ti nyadi dalam pengidup kitai. Semua kitai enda nemu. Lebuh maya kami ngintu tauka pemati ipar kami nya, nadai kami nyangka sekali. Iya orang ti chukup iya, orang ti atlet, ti chukup iya dalam sport, maraton, niki bukit Kinabalu dua kali. Dua kali enggau orang maraton kin kia. Dalam kandang berapa sebulan lebih menyadi tak lalu lenyau. Bedau tentu berubat ne. Nyadi dia meh kitai ngasaika pengidup kitai ti enggau Tuhan kitai enda nemu. Tang ingat Tuhan bisi enggau kitai. Kitai nyaga pengidup kitai. Kedua menyadi kaul ti betul enggau Jesus Kristus. Keterubah, pengingin nuan deka nemu Tuhan enggau bendar. Ngambika nuan belajar enggau dalam pasal Tuhan, macha Jaku Tuhan ngambika Tuhan bisi idup dalam pengidup nuan, lalu nya ngagai mai kitai ngagai kaul ti betul enggau Jesus. Menyadi anang sekali-kali kitai ngelengkaka Tuhan dalam pengidup kitai. Disaut Jesus ba ayat semilan ku iya madah, Jesus lalu bejaku ngagai Philip tadi, Aku udah begulai enggau kita, Philip, lalu nuan mengkang enda ngelala aku. Lama aku udah begulai enggau nuan, enggau kita semua. Agi meh kita mengkang enda ngelala Apai ti disembah aku. Enda ngelala aku. Barang sapa ti udah meda aku, udah meda Apai. Nya alai nama kebuah nuan nyebut nya. Aku udah dianjung Apai ke dunya tu. Aku ulih dianjung Apai ke dunya tu. Ngambika mensia ti arapka Aku bulih pengidup. Menyadi, ni pengelama nuan gawa ke Tuhan, ni pengelama nuan dah mela Tuhan, ni pengelama nuan dah arapka Tuhan. Sampai ke sehari tu, enda ngelala sapa Jesus ke bendar. Menyadi, sehari tu ngambi kitai ngelala Jesus ke bendar dalam pengidup nuan. Lebuh nuan ngelala Jesus Kristus nya tadi, dia nuan ngelala Apai kitai ti serega. Nyadi, beguna bendar. Anang masau jam diri empu. Tak duduk-duduk tang amat belajar ke pasal Tuhan. Kering ke pengarap kitai. Lebuh maya hari penguji datai, nuan tegap dalam pengarap, nuan enda bekinsit laban nuan berindik ba atas batu. Batu iya nya Jesus Kristus. Nyadi menyadi baka ni gaya kitai ngeratka agi kaul nuan dah. Agi enggau madahka, Oh, padah meh kami, Tuhan, pasal Tuhan Jesus, Pastor. Ajarka agi enggau dalam pasal Jesus Kristus. Ya, mayuh utai dipelajarka kitai pasal Jesus Kristus. Ngeratka agi kaul kitai. Baka ni gaya kitai ngerat ngelala Jesus Kristus, ngaku Jesus, arapka Jesus nya utai ti basic, pemun dalam pengidup kitai. Menyadi, baka ni gaya kitai ninggika agi ngagai tikas the next level pengarap nuan. Diatu nuan udah dalam tahap tu, nuan deka ngenikika agi the level tikas pengarap nuan. Anang ba siti gigi tangga aja. Nuan ka bejalai ngagai tangga ti ka bukai tauka nangkanka nya. Menyadi dia meh pengidup nuan bisi ngembuan kaul ti betul enggau Tuhan. Lebuh maya ngembuan kitai ngembuan kaul ti betul, dia nuan deka nunjuk ka Apai ti bendar, nuan ka nunjuk ngayan ka Allah Taala ti bendar dalam pengidup nuan. Nuju ngagai tikas ti ngemuliaka Tuhan, ukai ngemuliaka diri empu. Nya beguna meda sekagi kitai menyadi ngemuliaka nama Tuhan kitai ngagai tikas tu. Kitai enda madah ke diri empu aku manah. Aku tu chukup badas, aku udah kering dalam pengarap. Nyadi diatu ngagai tikas kali eda ngena pengidup nuan ti badas, ngena pengidup nuan ti taluk, nuan deka ngemuliaka nama Tuhan dalam semua segi pengawa nuan. Baik kitai kereja perintah kompeni tauka nama kereja ba rumah tauka kereja kediri empu, Semua nya ngemuliaka nama Tuhan. Amen. Ba Rom bagi satu ayat 20, 23, laban taja pen sida nemu Allah Taala, tang sida enda ngemesaika Iya nyadi Allah Taala sida. Tauka meri terima kasih ngagai Iya. Tang sida berunding ke utai ti nadai guna lalu berunding sida mapap sereta penuh laban pemetang. Sida iya ngumbai diri bepenemu dalam tang sida iya beli. 23, lalu sida nyilih melia Allah Taala ti idup belama iya, enggau engkeramba ti digaga neladan gamal mensia ti enda ulih idup belama iya, tauka neladan gamal burung tauka jelu tauka ular. Menyadi, tikas ti deka dibai aku nya tadi deka di meransang kitai ke sehari tu, setiap pengawa dikereja kitai deka ngemuliaka nama Tuhan. Chara nuan bejaku. Nuan tikas nuan, nuan udah tegap, nuan udah nama nya tadi udah kering dalam Tuhan, nuan ngelala Tuhan, diatu tikas ngemuliaka nama Tuhan nengah pengidup nuan, baik ke nengah ruang bilik nuan. Ngena pemisi kitai, ngena penemu kitai, ngena penamu tauka pengelandik nuan. Nuan deka ngemuliaka nama Tuhan. Mesai ke Allah Taala ti idup lama selalu meri terima kasih. Tu beguna bendar menyadi. Dua kitai ke satu kitai ka mesai ke nama Tuhan, kedua kitai selalu meri terima kasih semua utai ti kemisi kitai. Munyi aku madah pengidup kitai tu bila-bila masa kitai enda nemu iya laban pengidup seput kitai ba jari Tuhan. Dia kitai ke beratika menyadi baka ni gaya kitai nyengaga kaul ngagai tikas ke lebih agi dalam. Mesaika nama Tuhan selalu meri terima kasih. Baka ni gaya nuan meda apai nuan? Allah Taala nengah Jesus. Diatu ku mai kitai ngagai siti praktikal ti nitihka jaku Tuhan ba ayat sepuluh. Kati nuan enda arapka aku dalam Apai, lalu Apai dalam aku? Ba ayat sepuluh menyadi nya siti jaku tanya Tuhan Jesus ngagai Philip, ngagai bala anak murid iya, ngagai kitai. Kati nuan enda arapka aku dalam Apai, lalu Apai dalam aku? Kitai nyembah Tuhan ti siku aja. Menyadi ditu kitai nya tadi baka ni gaya kitai ninga jaku Tuhan tu, jaku tanya iya. Dinga Tuhan pun ti bejaku enggau kitai. Baka ni iya jaku ti disebut, ku iya madah, Jaku ti disebut aku ngagai kita ukai disebut aku ari peneka aku empu, Apai ke dalam aku ti ngereja pengawa iya. Lebuh maya Tuan Jesus bejaku dalam Bup Kudus, dia iya madah ngagai, Enggau bendar aku madahka kita. Selalu iya bejaku baka nya, Enggau bendar aku madahka kita. Enggau bendar aku madah ngagai kita. Menyadi lebuh maya nuan deka meda Apai dalam pengidup nuan, nuan enda kena ngelala Jesus enggau bendar. Dingaka Tuhan Jesus. Baik ke nengah lagu tauka nengah cherita tauka baka baka ni gaya kitai nya tadi ninga ke jaku Tuhan. Kadang orang bekunsi ka ubah pengidup kitai laban lebuh maya ne ninga ke jaku Tuhan kuasa bisi diau dalam pengidup kitai. Nyadi ba Hebrew bagi satu ayat tiga, anak iya nya mandang ke penapak mulia Apai, Allah Taala, lalu gambal iya meda betul-betul sebaka enggau gambal Allah Taala. Lalu iya ngempung semua utai di dunya enggau di dunya luar ngena jaku iya ti bekuasa. Lebuh maya udah ngaga chara kena muai dosa, iya duduk muak kanan ari Allah Taala ti Pemadu Bekuasa. Peda kitai, lalu gambal iya mega betul-betul sebaka enggau gambal Allah Taala. Kitai digaga neladan ke gambal Tuhan. Reti nya menyadi baka ni gaya Allah Taala. Baka kitai tu bisi mata, bisi mending, bisi nyawa, Iya ulih bejaku enggau kitai. Iya begerak, Iya idup. Nya meh Allah Taala ti disembah kitai. Ukai Allah Taala ti digaga ari patung ti disembah mensia ti digaga ulih mensia. Pia mega kitai enda nyembah mensia ti sama mensia. Menyadi kitai nyembah Allah Taala ti nempa pengidup kitai mensia. Kitai nya nyembah Allah Taala tadi ti idup, ti bekuasa ditu. Nyadi dia meh kitai deka beratika tu ba Hebrew bagi satu ayat nya. Siti chara kitai nya ulih meda Tuhan ti nyadi dalam pengidup kitai, pengawa Iya ti besai nyadi. Ba ayat 11, Arapka aku lebuh aku madahka diri dalam Apai, lalu Apai dalam aku, tang enti kita enda arapka nya, Kita patut arapka aku ketegal utai ti udah dikereja aku. Nama ti dikereja Tuhan dalam pengidup kitai ti chukup besai? Miracle ti chukup besai dalam pengidup aku, kereja ajih ti chukup besai ti udah diasaika aku menyadi iya nya aku arapka Tuhan Jesus Kristus. Pengelepas ti besai ti diberi Iya ngagai aku. Lalu semua kereja ajih Iya ti ngeraika orang, Iya ngangkatka orang ari mati, nya kereja kereja ajih Iya. Ti mai kitai nya nemu Tuhan ti bendar, Tuhan ti idup, Tuhan ti bekuasa. Tang Iya ke lebih agi besai menyadi Iya nya ti diberi Iya ngagai semua kitai pengelepas Iya. Kuasa ti besai nya tadi iya ngelepaska nuan ari kuasa pemetang. Indah orang ti chukup iya jai ba dunya tu, ti gangster tauka nama, arapka Tuhan mega. Engka kitai enda ngereja pengawa ti jai, tang kitai menyadi ari dunya pemetang nya, Tuhan udah ngemansutka nuan, udah ngeluarka nuan ulih kuasa pengangkat Tuhan, ulih kuasa pemati Iya. Lalu meri kitai pengelepas ti besai. Ti orang nanya nuan, Nama miracle ti besai ti nyadi tauka kereja ajih ti nyadi dalam pengidup kitai siku-siku? Ba aku menyadi iya nya aku udah dilepaska, udah dipansutka ari kuasa pemetang. Dia meh aku ulih nyadi aku ke diatu ti nyembah Tuhan. Dia meh aku. besai ti nyadi ti dikereja Tuhan dalam pengidup kitai. Enda tenda kitai beratika nya enggau dalam. Kadang-kadang mensia ba dunya tu menyadi oh dia meh sida deka ngereja nama enti bisi munyi ku orang kereja healing deliverance tauka gempuru nya. Sampai ke ni penyauh sida ka ngiga orang nya. Nyadi ingatka miracle Tuhan udah nyadi ba pengidup nuan. Semina nuan deka ngambi nya enggau pengarap lalu ngereja iya enggau pengarap. Iya udah ngampun dosa nuan, Iya udah ngalah kuasa pemati, Iya udah ngasuh nuan bebaik enggau Allah Taala. Menyadi, nama komitmen nuan deka ngayanka Jesus ti bendar? Ya, aku ka bekunsika berita manah tu ngagai orang bukai. Komitmen aku deka madahka pasal orang Jesus endang bendar iya nyadika pengelepas ngagai semua mensia. Enda milih baka ni gaya pengidup latar belakang pengidup mensia nya. Laban Tuhan ngampun dosa iya, laban Tuhan udah ngalahka kuasa pemati, laban Tuhan udah mai kitai bebaik enggau Allah Taala empu. Nyadi, kitai enda tau meritaka pasal pemati enggau pengangkat Tuhan. Menyadi dia meh kitai anang alah tipu ulih kuasa Iblis ba dunya tu. Kadang-kadang ngasuh kitai nya tadi begiga kin kia ka. Mayuh chara kitai deka nemu oh Tuhan ti bendar baka ni gaya dunya tu ulih ti bendar. Ingat ke enda kita aku agi ingat ke cherita orang ba Semunjan suba enjur bisi regang pelaba ku supa datai Semunjan tu. Dalam generasi maya nya suba nya. Amai nya cikgu. Bisi kia ke cikgu. Nadai puji Tuhan. Sampai ku orang meri duit sin kia ka. Nyadi kini udah mati kini. Nyadi nemu aku ninga kaban aku kin sampai ke pastor siku betanya enggau nya dia aku madah ngagai pastor tu ukai ari gerija kitai lah lebuh meh kami gempurung. Dini dau pengarap nuan sano nuan sebagai pastor ba enjur tauka ba Tuhan ti bendar. Ingat ti kitai ninga cherita baka nya anang nuan masau jam nuan. Tuhan ti bendar dalam Bup Kudus. Peda utai ti besai nyadi dalam pengidup kitai. Ila lusa kitai enda nemu anyuh chara Sitan ulih ulih ngachau kitai. Diatu nemu kitai. Kami baru udah berandau suba Unification Church. Iya ngumbai ari gerija tang nya cults group, ajaran sesat ari Korea. Iya madah ari Tuhan Jesus ko iya. Iya datai enda ngena nama gerija tai iya ngena nama sos nama nya tadi community project. Ngena pengawa society iya. Kumbai kitai uhh enti orang nya tadi ba sekula tauka nama nya tadi pansik meh dalam sapa penganjur nya. Unity walk ko iya. Peace walk. Nyadi conference peace conference tu nyadi ba Miri didin. Mayuh bala orang pastor mega kena tepuruk ke nya kena nya. Menjadi tu utai ti enda tunda diperatika kitai ba dunya tu nya tadi ba pengujung iya mayuh utai ti nyadi. Dini endur kitai ulih meda Tuhan ti nyadi dalam pengidup kitai. Ba YouTube mayuh bendar aaa nama nya deh cherita pasal orang meda Tuhan Jesus. Mayuh. Nuan mega pechaya. Mayuh. Patung temu bedarah mega, patung Mary, patung Jesus bedarah dia orang ke nyembah Tuhan baka nya. Ya. Aku enda nemu baka ni gaya utai ti bendar tang iya ti bendar menyadi iya nya aku arapka Tuhan Jesus ti disebut dalam Bup Kudus. Tu Tuhan Jesus ti bendar. Ku bepanggai ba jaku Tuhan enggau pengarap aku ke bisi, iya nya, aku deka meritaka Injil ti bendar. Aku rindu jaku Tuhan tu. Aku ngagai siti jaku Tuhan ba Malakai tu. Uji aku, ku Tuhan Allah Taala. Kekadang Tuhan ngasuh kitai nguji Iya. Nemu kitai, semina sekali tu aja Tuhan ngasuh kitai mensia nguji Iya. Jaku nguji nama? Uji meh sanu ku kitai. Te kitai ka laban orang uji mah. Tau nuan kitu, tau uji mah pengering aku, ku pangan diri. Ka bechakah. Ditu nya tadi Tuhan madah, Uji aku ku iya tu ari segi pemeri. Nyadi komitmen kitai dalam pemeri, Tuhan nguji kitai. Bai semua pemeri 10% kita ngagai stor rumah stor aku, ngambika pemakai seruran bisi dalam rumah aku. Ha, dingaka jaku aku ngambi jaku nya au. Uji meh aku, ku Tuhan ti Pemadu Bekuasa bejaku. Tuhan ti Tuhan bekuasa bejaku. Nyadi, tu aku rindu ninga jaku tu laban nya mencabar aku. Pemeri kitai nya ari segi reta tengkira kitai laban nya enggi Tuhan duit ringgit kitai, pemeri ari kitai baka kitai ke sehari tu meri ari tu enggi Tuhan. Kitai mega enggau pengelandik nuan enggau penemu nuan anang ngenchadi ke iya. Nemu jaku enchadi anak anak anang ngati kediri au. Anang loke ha jaku ke diatu. Kena kitai puji Tuhan laban anak Tuhan ke bukai menua ke bukai enggau kitai ke ditu ngena pemisi kitai kitai mega ulih niri ke gereja kitai. Kitai besampi menyadi ngambi ke progres bangunan nya ulih tembu. Nya asil ari penemu bala ke ulih meri pemeri enggau penemu sida, enggau ari sida, enggau komitmen sida ya. Semua KSBC enggau menyadi kitai ari luar anak Tuhan ke bukai. Nyadi kadang kitai diuji-uji meh sanu diri ke gerija nya ulih kita. Mula-mula suba orang enda pechaya kitai ulih niri ke gerija nya. Laban gerija kitai tu gerija mit. Gerija gerija Bumiputra. Kurang penatai pemisi, tang ulih kuasa Tuhan, kitai nya dichabar ulih Tuhan, ulih dichabar ulih Tuhan kitai ulih nirika gerija tu kena ngemuliaka nama Tuhan. Amen. Menyadi, tu meh selalu disebut aku, tu selalu dibacha aku, tu selalu dikingatka aku ba Malakai bagi tiga ayat sepuluh. Ngingatka aku belama, menchabar aku ari segi penemu. Mencabar kitai semua. Tu aja jaku pencabar Tuhan ngagai kitai. Nama utai ti diuji Iya ngagai kitai? Uji meh sanu, ku Iya ngagai nuan. Nama utai ti diasuh Tuhan uji? Uji aku, ku Tuhan, ti nuan meri masa nuan, komitmen nuan, meri pemeri ngagai Tuhan. Uji meh aku. Ti nuan nya meri ari nuan, meri penemu enggau pengelandik nuan. Kitai beterima kasih ngagai Tuhan ba gerija tu kitai komited bala sida musician, bala sida puji sembah, bala kitai komiti, bala raban gerija kitai enda enchadi enggau hari kitai laban kitai ka ngangkatka pengawa Tuhan tu. Kuasa nama Jesus. Setiap kali aku besampi, setiap kali aku nyebut nama Tuhan Jesus, aku ngasai lantang. Sampi nuan nyebut dalam nama Tuhan Jesus, kadang ti bedau nyebut nama Tuhan Jesus lebuh meh besampi, sampi kitai aku ngasai kau, tu pengarap aku. Ti bedau nyebut nama Tuhan Jesus bedau lengkap. Baka ni gaya asai kita? Setiap nuan besampi, ti enda nyebut nama Tuhan Jesus dalam sampi nuan ba pengujung iya, enda lengkap ne. Baka ni gaya kita? Bedau embih, bedau tembu, bedau signature dia dia. Walaupun nuan ngirumka surat nuan, ti nadai bisi signature, surat nya bedau rasmi. Nemu kita cherita tu ari segi sempama nya baka nya gaya iya. Kuasa nama Jesus ko iya, Aku deka ngereja sebarang utai ti dipinta kita dalam nama aku, ngambi ka Apai dikemuliaka dalam Anak. Enti kita minta sebarang utai dalam nama aku, aku deka ngereja nya. Tu siti ajar ti chukup tauka jaku Tuhan ti chukup manah bendar. Lebuh maya kitai besampi, lebuh maya enda ngereja pengawa Tuhan, kitai nyebut nama Jesus laban kuasa ba nama nya beguna bendar. Ti nuan nya tadi deka ngambi tauka betemu enggau Prime Minister ngambi ke banding tauka ngagai Premier kitai. Aku ka betemu enggau nama nya tadi Datuk Amar, Datuk Amar Joe ku kita. Ulih kita tama kin? Ulih? Nadai ulih laban kita enda ngelala iya. Enggai betemu meti. Iya enda ngelala nuan, nuan enda ngelala iya enggau secara peribadi semina ari segi nama dalam surat kabar tauka YouTube ke betabi jari tauka ti bisi peluang. Aku ka betemu enggau Abang Jo ku iya. Enggai Abang Jo laban iya enda ngelala nuan. Tang, baka nya mega Tuan Jesus. Nya meh jaku ku iya madah, Aku deka ngereja sebarang utai ti dipinta kita dalam nama Aku ngambika Apai dikemuliaka dalam Anak. Lebuh meh kitai arapka Jesus tu, nya meh key iya, kunchi iya. Kitai minta sebarang utai dalam nama Apai. Anang kakang lebuh meh minta. Ba gerija kitai enggau ketuai gerija lebuh meh kitai gempuru besampi, kitai besampi dalam nama Jesus. Iya muka berekat Tuhan ngagai gerija KSBC. Ari segi fizikal, kitai diberekat enggau tanah, kitai mega deka niri udah niri ke benung niri ke gerija. Kitai besampi ke ujung taun tu nadai tai ke nanggul, iya ulih ngenembuka nya. Kitai nemu belanja nya tadi ulih dikereja kitai, ulih ditembuka kitai enggau belanja ke bisi. Laban kitai pechaya Tuhan bisi enggau kitai. Menyadi tu tai bereti pinta, ko iya. Pinta enggau pengarap ba atas nama nya. Iya deka diberi lalu nuan deka dikerejaka. Pinta enti kita minta, ko iya. Jaku enti nya, ti nuan enda minta nadai meh meri. Jaku enti nya tadi, dia enda enti nuan enda minta, enti nya tadi nuan enda ngasaika Tuhan bisi ka meri nuan. Minta sebarang utai dalam nama aku, aku deka ngereja, ku Tuhan ngereja nya. Nyadi semaya Jesus nya endang amat semua utai. Semua utai. Ti utai nya ngemuliaka nama Tuhan, semua utai ti ngemuliaka nama Iya, semua nya tadi deka dikamatka. Ti semua utai nya tadi ngangkatka nama Tuhan, deka ngemesaika nama Tuhan, Iya deka ngamatka nya menyadi. Nya semaya Allah Taala. Laban Roh Kudus Iya bisi enggau kitai. Nuan deka diberekatka lebuh maya nuan minta dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Dalam nama Jesus nuan deka diberekatka. Sampi nuan udah didinga ulih Tuhan. Tetap dalam sampi. Nyadi taun tu menyadi gerija kitai KSBC semua cell group aku bedau aku bedung minggu tu tadi semina enggau sama rindah dua. Udah tu ke ngagai Samarindah dua, ngagai Samarindah dua nah. Minggu tu tadi Samarindah satu. Udah ngagai Disa Ilmu, ngagai Stutong enggau bala youth enggau bala musician. Dia kitai ke ngadu ke siti pelajar ti ngenang negap ke pengarap kitai. Ngena siti bup, ku ke nerang ke kitai pasal nya. Bup deka ngenegap ke pengarap ti nyadi anembiak Tuhan ti bendar. Udah di print dah. Udah di print. Nyadi kitai ka print mayuh agi. Setiap kitai enda tunda tegap dalam pengarap. Ngambi kitai ngasai kitai diberekatka Tuhan enggau jaku Iya. Nya kebuah aku minta semua bala kitai ngambika kitai ulih attach tauka enggau gempuru rumah. Enggau gempuru rumah ni endur kita nyediau ti semak endur kitai. John satu John bagi lima ayat 14. Baka tu ke pemerani kitai ti di mua Allah Taala, iya nya enti kitai minta sebarang utai nitih ke peneka Iya, Iya deka ningaka kitai. Pinta nitih ke peneka Tuhan. John bagi 15 ayat 16 ko iya, Ukai kita ke milih aku, ko iya. Tang Aku ka milih kita, lalu ngasuh kita bejalai lalu bebuah lebat. Buah ti tan nya baru Apai deka meri ngagai kita sebarang utai ti dipinta kita ari Iya dalam nama Aku. Nuan udah dipilih. Kitai udah dipilih oleh Tuhan. Ukai kitai ti milih tu. Tuhan milih kitai. Penguntung ai menyadi iya nya kitai dipilih Tuhan. Nama kebuah ngasuh kitai bebuah lebat, bebuah ti tan belama. Ti tan belama, buah ti meruan belama. Nerima berekat Tuhan. Dikuasa oleh pengerindu Allah Taala. Menyadi nya meh berekat Tuhan kitai dipenuh oleh Roh Kudus Tuhan. Nyadi tiga pekara ti dikunsi aku ke pagi tu tauka pagi tu ti ngenang pasal tiga. Kesatu, kati ke nuan ingin deka nemu Tuhan ti bendar dalam pengidup nuan? Ka nuan ngaduka kaul ti betul ti bendar enggau Allah Taala enggau Tuhan Jesus? Kati ke nuan arapka jaku tauka nama Tuhan Jesus nya ti pemadu bekuasa? Menyadi ari nya, pengidup kitai menyadi ulih ngayanka Jesus ti bendar dalam pengidup kitai. Nya alai, nemuka kita makai tauka ngirup, tauka kereja sebarang utai, kereja semua utai nya muliaka nama Allah Taala. Dinga kitai. Nemuka kita makai, nemuka kita nya ngirup, nemuka kita ngereja sebarang utai, kereja semua utai nya muliaka Allah Taala. Amen. Ukai ungkup nuan. Nuan makai ka, nuan ngirup ka, nuan nama ke berandau. Tang ke nama pengawa kitai ngemuliaka nama Tuhan. Satu Korin bagi sepuluh ayat 31. Ngangau bala musician datai ke mua. Ngambika kitai nya beratika tiga pekara tu nyadi dalam pengidup kitai, lalu ngasuh kitai meri fokus nama kangau Tuhan dalam pengidup nuan. Ka ngasuh Tuhan nyata, real, dalam pengidup nuan, lalu orang deka meda Tuhan endang bendar. Kitai deka ngerembaika perintah Tuhan dini-dini endur. Ke arap ti semua bediri kitai belaguka lagu ti Aku Datai Ngagai Nuan Tuhan. Awak kitai datai ngagai altar Tuhan. Altar Tuhan nya tadi endur kitai nya nyerahka pengidup kitai. Ti nadai bisi ati dua tiga arap ka Tuhan. Lebuh maya orang ngagai altar tu pandung ko kitai. Sida iya amat-amat komited. Sida iya amat-amat nyerahka diri empu. Lebuh maya sida Israel nya tadi ka nyembah Tuhan, sida iya ngaga altar. Ngambika sida nya fokus ngagai orang ke disembah iya. Kudus meh nama Nuan Tuhan. Kudus meh nama Nuan. Nama Nuan mai pengidup. Nadai nama bukai ba serega enggau ba dunya tu dibanding enggau nama Nuan. Nama Nuan ti bekuasa ti mai pengidup, ti meri pengidup ti kudus ngagai Nuan, ngagai setiap iku orang ti arap. Tuhan ampun kami Tuhan enggau pengurang kami. Awakka kami Tuhan meremi ba mua Nuan. Awakka kami datai enggau ati ti rinduka Nuan, enggau ati ti ngasika Nuan Tuhan. Tuhan asuh kami ngelala Nuan enggau bendar. Asuh kami Tuhan amat ngayanka Nuan ti bendar. Enggau pengingin kami deka nemu Nuan. Kami deka ngaduka kaul ti rapat enggau Nuan, lalu kami ngaku nama Nuan ti bekuasa ti mai pengidup ngagai kami, Tuhan. O semua utai nya Allah Taala deka ngeringka kami ngagai tikas ke dalam agi, tikas ke tinggi agi dalam pengarap kami. Tuhan awakka Nuan ngeringka bala anak Nuan ke sehari tu, enggau bala ke ba dini-dini endur sida iya diau, Tuhan. Nuan tetap bisi enggau kami. Terima kasih Tuhan Jesus, awakka Nuan terus meri kami pengering ati, meri kami fokus ti nitihka jalai Nuan. Terima kasih Jesus, dalam nama Nuan aku besampi. Amen. Amen. Okey kitai duduk. Kitai bisi jaku gerah. Jaku gerah kitai uhh okey nyadi 28 dua minggu ari tu bulan tiga kitai bisi uhh aum besai Mesyuarat Agung Tahunan Sarawak Baptist Church Annual Delegate Conference diatur ba gereja First Baptist Church. Nyadi kitai bisi nganjung lima iku delegate nyadi wakil gereja kitai hari tu ngambika sida iya ulih ngarika gereja kitai berandau ke laban nemu kitai tugas delegate tauka tu ngaga polisi gereja pia bejalaika pengawa Tuhan begulai lalu ngerempung Gerija Baptist seluruh Sarawak. Diatu gerija kitai Baptist Sarawak seluruh Sarawak ditu lebih kurang bisi 38 cawangan enggau bisi 240 lebih rumah panjai diinjil kitai. Raban gerija kitai direjister lebih kurang 15 ngagai 20 ribu. Nyadi ba maya tu ila enda semua datai semina delegate siti gerija nganjung lima tauka enam iku orang datai ngagai tu. Nyadi dia bala komiti udah ngemaduka bala komiti tu ulih enggau nyadi kitai Chiring, nyadi kitai Nancy, nyadi kitai Lembop, Arnie, Margaret, sapa agi nya aja ya. Saya ti aja. Okey enggau aku empu enggau Indai Isaac kami tu dalam central committee. Okey ba tu ila. Nyadi ba maya tu uhh pia mega mayuh gerija bukai datai mega uhh nyadika saksi dalam pengawa tu. Okey sehari aja dah, sehari aja nyadi pukul lapan pagi. Nyadi ngarap ka aku ngelalu ka bala musician enggau worship team ngambi bagi maya tu au hari enam tu. Nyadi menyadi kitai Juni Jethro in charge. Tu mai lantik ari luar tu. Nadai dipadah tu. Nyadi free maya nya au bala musician Jethro, Juni ngaga team kita bala musician worship team ngulu maya tu pagi pukul lapan. Speaker maya tu Pastor Palan, Pastor Palan. Ok nyadi nya gaya gempuru kitai. Nyadi hari Easter kitai mega enda lama agi udah nangkan ke tu. Kitai bisi gempuru Good Friday malam uhh ditu enggau Easter Sunday kitai. Nyadi ba maya nya hari Easter hari lima malam hari lima kitai bisi gempuru East Good Friday enggau Easter Sunday ila nandu nya baru. Ok nyadi bisi uhh pekara bukai ka sampi. Uhh ok uhh bisi ari uhh musician ko. kami mengalu-alukan sesiapa yang enggau ministri volunteer tu. Jadi tu poster untuk siapa deka bala nembiak macha ataupun bala student siapa deka melayani dalam bidang muzik enda semestinya muzik aja bisi nyadi usher ataupun media team ataupun tambourine. Jadi tu tebuka ngagai semua siapa ke bisi bala anak tau encourage bala nembiak pun tau tau enggau tu. Nyadi tu adalah Nyadi tu aku meransang lah bala nembiak Sunday school pun tau ga belajar pasal music tu. Ke bisi pengalaman pun tau ga anang malu-malu. Jadi kami ditu ukai ka ka nunjuk diri tapi kami memerlukan bala siapa ke bisi bakat. Jadi pantai ke bakat tu hanya untuk Tuhan ja laban chun mai sehari tu kitai belajar pasal kitai ngaga nunjuk bakat ngagai bakat diberi Tuhan. Jadi tu meh peluang jadi poster tu akan dipost dalam group Facebook group Facebook enti kita enda nemu group Facebook Kota Samarahan Baptist Church. Tu akan dipost lagi ataupun dipost dalam group taluk ataupun WhatsApp. Okay nya aja ari ku. Okay. Bisi bala bukai agi nadai. Ti nadai aram ti sembah diri kitai sama. Terima kasih tuan. Okay kemai kitai besampi ka begulai sampi ka bangunan progress bangunan ngambi ka diatu udah semak ngagai 30 40%. Ngambi ke nadai bisi penanggul laban diatu hari balat meda ujan nyadi ke penanggul ngagai sida ti ngereja pengawa dedin. Diatu ngagai tahap pembangunan gerija kitai ti nitihka schedule iya ujung bulan tu udah benung ngaga perabung ila ok perabung atap enti kita bisi gin ke tau gin ke meda gaya progress iya. Nyadi ari segi classroom enggau hostel sida benung ngadu ke diatu. Nyadi ngarap ke nya kitai ulih ngenembu ke nya. Ku bai kitai besampi nya. Ok ngarap sama besampi kitai. Tuhan Jesus aku besampi Tuhan ke pagi tu ngambi ke setiap iku kami datai ngagai nuan. Tuhan ngambi ke Roh Kudus nuan diau dalam pengidup kami Tuhan nunjuk ke pemendar nunjuk ke reti pasal nuan Tuhan ti amat-amat bendar dalam pengidup kami. Tuhan aku besampi ngambi ke merekat ke anak nuan ke sehari tu enggau jaku nuan. Awak ke jaku nuan nya tadi ulih dititih ke kami lalu dikereja kami ngambi kami ngayan ke nuan Tuhan ti endang idup dalam pengidup kami. Ngubah pengidup kami Tuhan ngambi kami ngemulia ngemesai ke nama nuan. Tuhan aku besampi ke bangunan gerija KSBC dalam pembangunan diatu. Ngambika nuan merekatka gerija nya, merekatka orang ti gawa, Tuhan, setiap jari kaki singkang sida, Tuhan ti mai keselamatan ngagai sida. Ku besampi ngagai sida mega ulih nemu nuan ke lebih agi bendar, Tuhan. Ngambika pengelepas nuan mega ukai semina ti ngereja ari segi fizikal, tang sida mega deka muji ngemesaika nama nuan. Aku besampi, Tuhan, ngambika sida ngelala nuan. Tuhan, aku besampi ke pengawa diau dia ngambika mujur magang, ngambika nadai bisi utai ti nanggul nekul, ngambika hari badas Tuhan, lalu nitihka udah dipadahka ngenangka pasal nya ulih siap dalam ujung taun tu. Tuhan aku besampi mega belanja ke chukup, pia mega enggau pengelandik ti chukup ngagai orang ti gawa diau dia. Terima kasih Tuhan Jesus, kami nyerahka kontraktor bala ti gawa diau dia. Ngambika nuan Tuan meri penemu pengelandik ngagai sida ti ngereja pengawa deh dia. Terima kasih Tuan Jesus, aku besampi mega ngagai raban gerija tu, kami ka betumbuh Tuhan ari segi pemayuh, ari segi pengarap kami, ari segi kami ti merening nuan, kaul kami enggau nuan Tuhan. Nuan ngempungka kami nyadi siti tubuh Tuhan. Nuan nyerakupka kami dalam siti penemu, dalam siti pengarap, dalam siti pengawa kami ti nyembah Nuan. Terima kasih Tuhan Jesus. Awakka Tuhan ti Allah Taala ti disembah kami, Jesus Kristus ti meri pengelepas, enggau Roh Kudus Tuhan ti nguasa pengidup Nuan. Enggau nuan belama iya sehari tu enggau belama iya. Amen. Amen. Tuhan berekatka semua bala kitai.